ដែលសំដែងធម្មទេសនាដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំប្រកាសណាដំបូងថាគ្មានសំណួរទេប៉ុន្តែស្ដាប់ទៅព្រោះទៅព្រោះទៅតាមពីម្សិលមិញមកដូច្នេះថ្ងៃនេះខ្ញុំប្រកាសណាមានសំណួរតែមួយទេប៉ុន្តែថាដោយការគិតមកគឺថាខ្លះតាំងពីកើតមកហ្នឹងវាមានសល់មកជាមួយទៅហើយរួមជាមួយនឹងអាស្រ័យនឹងការអប់រំ ហើយខ្លះក៏ប្រឹងបន្តព្យាយាមស្វែងរកសល់បន្តទៀតមានសល់ដប់ខ្លះក៏ទៅបួសជាអីសីអីធ្វើទៅដំអីជាដើមដូច្នេះសល់គឺបានមកដោយលំបាកនិងដោយកម្រជាទីបំផុតហើយតាមការយល់ឃើញរបស់ខ្ញុំបកការណាគ្រប់អាជីវករទាំងអស់ទាំងប្រុសទាំងស្រីគឺខំស្វះស្វែង ព្យាយាមទាំងថ្ងៃទាំងយប់ប្រើទាំងគំនិតប្រាជ្ញាសពសារពើដើម្បីស្វែងរកមាសប្រាក់ជាពិសេសគឺដុល្លារបាទតាំងគេទាំងខ្ញុំទាំងបកការណារត់មកពីស្រុកមកហ្នឹងនឹកថាមកដល់ហើយបើតើទៅដុល្លារប៉ុន្តែមកដល់ហ្នឹង អ្នកដែលនៅឯនោះគេជូនឡើងកប៉ោះគេថាអូបាទ គេថាមានបន់ហើយមកដល់នេះមានមែនប៉ុន្តែឡើងគ្រប់ប្រសាយពួរដប់ម៉ោងហើយនៅនោះមិនដែរធ្វើការដប់ម៉ោងទេនិយាយតាមត្រង់ត្មងទៅធ្វើការលួចជាតិបដើហើយចូលធ្វើ2ម៉ោងចូលការចេញទៅកាទៀវបាត់ហើយលួចជាតិ2ម៉ោងបាត់មកម៉ោងហើយកាទៀវមកម៉ោងវិញហ្នឹងមកដល់នេះគេថាឡើងហើយឡើងបន់ប៉ុន្តែការពិតមកដល់ឡើងប្រសាយព្រោង ដូច្នេះសរុបមកវិញខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាទាំងអាជីវករទាំងយើងទាំងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាគឺស្វែងរកដុល្លាររកមាសរកប្រាក់ដូច្នេះជាបំណងរបស់យើងទាំងអស់គ្នាចំណែកឯអ្នកសិក្សារៀនសូត្រក៏ប្រឹងប្រែងព្យាយាមមិនតិចឆ្នាំទេ10 20ឆ្នាំដើម្បីស្វែងរកដុកទ័ររមាស្ទ័របណ្ឌិតជាទីបំផុតគឺស្វែងរកលៀបសក្ការៈដើម្បីផលប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួន ចុកចំណែកព្រះពុទ្ធវិញតាមការចំណេះដឹងបន្តិចបន្តួចរបស់ខ្ញុំបកការណានឹងធ្លាប់លឺប្រសង់ធ្លាប់សំដែងព្រះធម៌ទេសនាតែងតែពោលថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានធ្វើដំណើរដល់ទីបំផុតគឺព្រះនិព្វានដោយសាមៈទាំង 8 គឺកមេដែលមានសម្មាសង្កប្បៈសម្មាកម្មន្តៈសម្មាវាយោសម្មាជីវោសម្មាទិដ្ឋិសម្មាវាចាសម្មាសតិនិងសម្មាសមាធិដែលប្រឹងប្រែងព្យាយាមគ្រប់អារម្មណ៍របស់យើងទាំងអស់គ្នាដើម្បីស្វែងរកព្រះនិព្វានដែលទីបំផុតដោយសារ អ្នកទាំង8ផ្លូវទាង8នេះគឺព្រះអង្គបានសម្រេចនៅព្រះនិព្វានហើយព្រះនិព្វាននេះបើតាមយើងទាំងអស់គ្នាធ្លាប់ដឹងបើប្រែមកថាវិសោនបើប្រឹងដើម្បីសោនតដែលប្រឹងទៅធ្វើអីយើងទាំងអស់គ្នាប្រឹងប្រឹងឃើញមាសឃើញប្រាក់ដើម្បីសក្តិសុខផ្ទាល់ខ្លួនរបស់យើងដើម្បីគ្រួសារយើងដើម្បី ជួនកាលក៏ស្វែងរកដំណើរវិជ្ជាដើម្បីបំរើប្រទេសជាតិរបស់យើងដែលមានបំណងយើងមានបំណងមានគោលដៅមួយច្បាស់លាស់តែព្រះអង្គព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទីបំផុតសំបីតែជាតិជាចុងក្រោយរបស់ព្រះអង្គដែលយួនយកជាប្រវេសន្តរសំបីប្រពន្ធនឹងកូនក៏សុខចិត្តបរិច្ចាគឲ្យតាជួចដែរ ហើយដែលមតិមួយចំនួនគេថាព្រះអង្គដូចជាអាត្មានិយមជ្រុលពេកទេដឹង
có bàn tay xâm lúa rồi bác nhóm bác ăn nà mình về như ngài thế khoản là trong bà chịa tha bà cô đai bà ông xoay ra rồi sâu nà ta tê ta đáy lắm phẩm ta thư ấy bà ông xâm lúa nhóm bác ăn nà xâm tố bà xâm nà mình cà khóc chứ không xâm ạ chứa xảy bì bông bà ôn miệt mất hay mình bà ông phong bạc mình ấy đây bà chìa chùm ngó lúc trăng tay xùa bàn tay môn đừng bó thơm à xong cái bìa phân tích cứ nực biến mình mên prai thả xôn tệ bởi dương prai thả xôn cứ xôn chạc kỳ lệ tại nực biến mình mên xôn tệ tại dương tự vinh tế đầy xôn cứ chỉ thô đầy mên chùm rừng nực biến cứ mên bất bỏ cắt dương tự vinh tế đầy xôn xôn là lớn nâng bạch ngọp xôn nè chứ mơ tao vì mên xây nó không dương nè nếu bây đại bờ sông môn đằng chăn lục bị chà na thả chừng hạn bận đập ba đại na đi chừng hạn bận đập ba đi còn tai chỉ thiệt bất bộ bất tự tam xong cô đào bạch trái tốt chi bộ cô cứ ăn mà đây chỉ nè bò để phong đôi chừng hạn bận đập ba đi còn tai chỉ thiệt mình men sắt mình men bộ cô mình men tu khuôn men sập hiệp sọc sồn à vậy đại sồn cứ khuôn ai như thế bị buộc về ăn men khuôn à vậy đại men cứ men tai sực đại bỏ căn tai bỏ nọ bỏ căn thả nhom bỏ căn thả kê bỏ căn thả anh ta anh biết bà con nơi trầm nè đôi tua rột dôn môi chẳng dương số thả ta rột dôn nơi trầm nè nơi trầm con, nơi trầm chỉ cốt, nơi trầm nè này rột dôn ta biết chư chỉ kép xóm cung nơi xạ xóm phê rẹp bản đọc à vây vây nó không lúc nơi khám miên chìa khẽ nẹ tể khám miên chìa đông mà vây tưởng ọ cứ xót tay chìa bầm nay nì mô lì kìa tôi tay bản đọc đôi nơi không riêng cây rồi bỏ dương nè khám miên chọc nè tể dương mơ đòi phân ế dương thả sách rồi bỏ dương cho phân ế có phân tay bởi dương vô ả tệ sổ không mà tu vô mà chlọc dương nâng khơi miên mô lịch kỳ tôi chỉ chiếc bạc mà nô tôi đã đôi chiến nơi không lòng hòa cả chẳng ớt miên cho phân ế tệ thế này ớt miên thế chẳng bán chiến nơi không rô bỏ bỏ ra mát nây bởi thô miên rô mà giang hào tha bạc rì chê tờ rô cứ chỉ ca khăn chay nơi cả là bạc này rô mùi mùi đại sắp ngay nẹo về chia xa có mình ách mình vô rôm chỉ mỗi bọn bán đòi xa cơ hội ca sẵn chứa cứ khơi tha thông mà thiết chẳng ọ cứ miên trăm tay chỉ thiệt mùi mùi chỉ mô lý kêu tốt mùi mùi vì ọt đừng cho học nha tệ cục giang cứ cơ hội chỉ vibration chỉ rổ lộp đầy nhăn khá nha ôi của cơ hội tệ bọn nọ nhưng biết đã xôn cứ xôn đầy lớn đi nập biên mến xôn tệ nước biên cứ sầm đau từ đó dịch đấy sốc ngóc ngóc cha ấy cứ ngóc cha kỳ lạ đời xa dương kết than nước biên xôn cứ dương kết tháp đo nước biên cầu về đời sập tam bích presama samput đo nước biên tăng pi môn và ông phải nước biên sai sắp bảy bá sa ngày pin bồ đề mai khai bá sa môn phật đà sa cả sai sắp năm bảy bá sa cứ chỉ ngày đại bảy ông bàn đo nước biên ta nước biên cứ chỉ vậy nước biên cứ chỉ vị sang khá nước biên cứ chỉ ác sang cả ta nước biên cứ chia nề rốt đai rụm lót băng nơi kỉ lệ cương sao mong là bọt chặt tại quần nong vấn đề ở đây để dân club score than nước biên cứ cái lạnh sốn cái lạnh ăn miên ấy số tha person ba bỏ ăn từ đa cái lạnh ăn miên ấy hay bỏ ăn mau vinh mấy cao nước biên miên pì sa opa thì xe sa nước biên cứ nước biên tiền nơi miên chỉ vật đôi bèo hòn lô bật lơ lang thả ạt thế ni sa là năng lô kể nhom ban paul tre nơi sầm phan nước biên nước biên bạn nhá dạ mê sơ phá sơ phá sơ tăng ca rổ lọc luôn nâng miên bất bỏ cọt lúc thay chăng nước biên miên bất bỏ cọt khá nhóm bán bó trâu nâng sầm phá nếp nếp biên đòi bạn nhá rổ bọc nhóm chăng lúc miên bắt nè ca đòi bạn nếp biên bờ ngọp hay ọt đòi thế đòi bạn nếp biên trâu vô bạn nhá tự đòi chăng bạn nhá trâu nâu chìa mùi nâng chỉ vật bà sân bà sạp hay khá miên sức tự đăng bạn nếp biên cao thế hiểu đấy bạn nhá cứ chỉ thông mà chạy khóc để trâu mơ khơi bệnh nập biên để trâu bó trâu bệnh nập biên nhưng xâm rạp mà nụ xa lạp bạn sẽ khơi nập biên nhưng chân trâu xoay dụng bằng thêm ông bị bệnh thả nập biên miên chi vật thông mà đã nếu đã đo bệnh nập biên miên chi vật thông mà đã tại mình miên dịch ở đây cổ hôn cổ hai cổ đau cổ hai cao túc lâu chất đôi mà nụ đại mình đo bệnh nập biên tập bản năng ai nhưng bà nhà miên phí physical problem bà nhà phần cái hay nâng mental problem or mental issue bằng nhà hạp lỡ chậm thế để trâu thơ nơi khả năng cách bạc để bạc ở bỏ dưỡng miền bay cầm rạch rằng mình mến chứ mà nốt ở đây mến sát ở đây mình vô bị sọc tục bằng mình nốt để
đâm bông chia bảy giỏi tìm mối bằng sơn đánh thác út than là sam bát tiền cứ trâu tại prang prang như rốt sầm bát đôi nhôm dây bên chân kha phát bị sầm mối từ sầm mối mà đam rican còn dưng xoay như rốt còn lại như rốt trọc sầm bát cứ chỉ cạp bịch nên cứ chia ở vậy để bằng sơn đánh chấm hiên tìm mối trâu rốt trọc sầm bát tì pi arak sam bát tiền thay là sam trọc sầm bát oi lõ tì bấy sầm mẹ chi vì ta chai với tam tuấn mình hư ha hân háo hơi tì bốn rob an mà đu lõ chỉ bịch đầm bay sầm ruột chỉ vật năng ở ruột nấy cứ chỉ cô đau đầm bồn ban số thạch ban lôi hỏi ban te hỏi miên cua xa hỏi ban nhà hai pleasure chất ngọc nữ ngọc nữ sóc nữ dân thạch kích bị bồn bồn mà đầu tiên nấy dân thạch ru hai ru sân nấy men ru lâu tệ ru sân cần làm toàn sập tập đằng đằng men hồi sập à men đấy đôi chân này phải giao ti môi mình men chia bảy giáo đại mình nuốt có bảy đồng ọt nơi tin đăng tề còn tại sai rô trọc sầm bạc còn tại sai rô sanh hà còn tại khai sập sai rô ruột sập cầu về che đây men đấy sập men sanh hà đấy sập riêng như chim ôn bạch bình an tập điền về thế men ọt che ọt có tôm rối có che mù có che nâng à chẳng bao mà nốt khăn tha sập phẹt bằng con men sai hai men sập phẹt bằng con sạt cơ với men đấy men đấy họ xoay rồi tao ở ban mà hộp hai chục bát tay tao dâng sóc sập bay sạt cơ với chơi rồi bọc cốt với chơi khnề đầm bay rồi si khăn khnề anh nâng sạt cơ với chơi thấy khai sịp đây slap kích pin cái lại môi tới cái lại môi sạt có chơi đấy humanity phép chi mà nốt đại bà sao chiêng sạt cứ trâu men chậm đất xây vì năng mùi tiền cứ tham mà sinh nhà vì vô đây là chán miền sinh nhà bấy ca mà sinh nhà cứ sinh lạnh như chmô lần ấy mà đâu có miền mà ra nạ sinh nhà chạy khai slap cô chạy ra sinh nhà chạy xoay rô chùm này à há đôi khỉ niệm đôi khỉ niệm tại mà nụ lơ sát cứ tham mà sinh nhà cứ vô hai phần nhưng miền bà đây hơi miền bà quân hơi miền trọp hơi mân bà quạt bàn sĩ cái đây sắp tới even millionaire still have problem và thế này thật bà đây miền problem men đấy lâu chật kì chúc rui bì rương ọt xì chọc kì chúc rui bì rương bê bì rương ấy tại rui rương xê tớp ca ọp rung lâu chật ní chì rương xâm khăn trong cao trong cao hơi đồng nào chỉ vật không xong xa rồi bọt về chứ ngài bây giờ tí bí bọn xâm đầy vì bà rui chỉ vật ní tu bay sọc giang nà cả đó nhìn tí chết ọ hơi về mình rùa là hồn đấy trong trái đăng ẩm phí đồng náu bị chiếc muối từ chiếc muối nhưng đồng náu chlong bà tê khóa visa ọt bàn này là thầm áo màu này nè ọt miên passport ọt miên visa mà đi gọt ở chỗ này mẹ nè đồng náu tôi căn lô khẳng mốc nhiệt dung khóa visa ọt bàn này visa bọn nâng à rồi bó khô chú bác mình ai vô tơ bàn này sọc đài tùm nơ mẹ nè màu ca mà đi căng miên heroin rồi còn miên con là lợn kê bà con chỉ chấp chun từ cái loại nào từ lâu khăng mốc miên robot khâu chỉ bắp cái vô từ bàn này xây robot khâu chỉ bắp ẹt của sao ba của thua chặt tục chi robot khâu chỉ bắp chẳng robot để sờ chỉ bắp cứ bón cỏ sờ trâu té phở nít đầm nát nước nông vật đạn bàn tay bọn trung tra đăng mày giang tiết thả sốc bứt bà con tế nước nông cá cá thấy chắc chả hai chữ chữ hay sập cá thấy chắc chả hai chữ chữ hay sập sốc bứt rửa bất rư ớt mình nốt ai vô đồng lấy đi bệnh đập biệt bán vì tôi sẽ chạy thôn tròn năng ở tận năng nếu bên này mình toàn chạy thôn tròn tận năng thế bà con chứ mình toàn vô đồng lấy đi bệnh đập biệt thế bệnh đập biệt vì con thì ớt sẽ đầy tục tâm mình ớt ấy vì ớt mình ớt ấy thế cứ ớt chia tên tục chỉ riêng tục chia thì tục mà rồi nạ tục năng ai ớt mình ớt ấy thế bọn đây bây giờ nấu bên chất tới tiêu tử chẳng á cái này dương mình toàn đại khơi bên đập biển dương mình ai vô đồng lại bên đập biển bán ưu tiên họ mình nuốt đại cát là mỏ là hồn cất và cất chỉ bán sưu lên đại cát ấy men ăn năm đó sưu bom phớt robot nè là mỏ cứ y đại bass aka y đại bass ấy y đại bass ấy đại pì sưu bom phớt sầm rắp nè nhiệt bà rây cứ chịu bà rây cất ắt bà rây bán thế té bởi vì dây bị phép sốc sửa với viên mình mà nâng này ọt nhiên thế mệt đấy
Mình nó cắt là mất, anh tôi sửa rồi. Bà priếp chỉ mùi nâng mà nó ăn cắt là mất, nè nè sửa chiếm. Nâng à. Đức dân sắp ngay, dân sắp sắp bái, dân chong sắp đập, dân chong lư, lư hơi sắp bái, lư hơi. Xây chân ta. Sắp bái tiếng ổn này, đôi sắp bái cắt là mất chẳng. Đôi sắp bái cắt là mất chẳng. Nhất nhóm thua cá được nhóm tham bây nhận, mà thằng ấy đọc màu. Mà thằng ấy đọc màu, cắt cá thun tròn, cắt cá nươi hót, mò chọc traffic tiết, cắt depress, nông chật. Cứ ốc sốc đấy. Ốc sốc đấy. Cắt stress, nông chật. Trong sắp ở đá, cất plan tôi đào lên, đồng bày ở về release. Pế đào lên sắp tới sắp bái chật. Số ta sắp bái nó mang vào phía nè. Tôi đào lên tức chù. Tôi đào lên bây phân ông. Tôi xuân nẹ đàn ông nâng mất cái sắp bái ớt. Nâng nâng dư tốt thôn đặt. Mên ớt. Vâng này dưỡng này plát ti lùm nữ. Plát cần lấy. Đồng bày tôi tự tu sẽ đầy sọc bây cần lấy nụ. Mên này thà dưỡng trom nữ ạ. Sắp hiếp u áp đôi chân này ớt cả. Chân sốc sở bái khăn ông lúc này còn để plát của đô bi lùm bạc lăng mau lùm bạc tích tại bản nọc. Đôi khi nên đang lùm bạc tôi phải xuống tích tại bản năng ảnh. Tại bờ priếp chứ mùi nè ọt cát lùm bạc mình đào kế tế. Ở bản năng chắc chụp cháu ấy. Nâng ạ, bản năng chân á, nhận nhau lần lùm bạc khát dân á xô mà chia sẻ. Hay chụp ra anh bố lìa hỏi xa anh trở trình tầm đá từ Massachusetts. Nâng ạ. Chân bản năng chân bóng xô mẹ nó mô tên đi. ប្រពុជាពធទេសនាទាំងអស់មានប្រមាណបាទ 1500 chui mà nó sẽ thoát hay đừng sao chia một quan đánh chui co sang bề sạch thiện mà đi chạy đây là tin đi đừng chẳng sâu mẹ nó bô tận đi bỏ sai sầm nô tạm thiệt muối sầm nô rồi bỏ dự vật sơ riêng nơi scalp chia lại bằng nhà sa mua hình so so hình so so hình so chạy so mình đã cho một chậm điện mình đây để ôn sửa thà thọ lư mê bạ môi này dễ thà chân chiết muối đại miên bọc bì này rùm bót rùm đất mình miên cà ri chấm rán tê phần màn thằng ngày khang mục ní cứ chia rớt đầu chỗ chân em bọc bì này chiết khả mai hỏi ta cà để dân nằm khía của rùm bọc bì này đôi chỉ chỗ chân em khả mai chiết đàm ní ai thuở ai bà tê dân on thoi đại rưu tê bà tâm dụ bó rồi bỏ quạt lưu ôn chỉ nẻ riêng chế đăng chả hơn ná quạt này dây dàng ná nâng vi chế rương bỏ quạt hơi ôn chi diệm sẽ đáp vậy để còn như vậy chọn tới hay dùng một kịch mà giang tiết vì mình sầm khăn thà kỳ như vậy thà mạch tê sầm khăn cứ dùng vô thà mạch dùng dùng sắc xa ông bị bịa thà bởi này cứ chia tầm nọ to khăn này ở vầy mũi để kỳ thuở to khăn hỏi vì các làng đòi mần nụ mùi chùm non bàn kịch thà vì nằm mất nữ sức đầy sọc sức đầy chùm ràn vấn đề bộ phim này đang nói mình chia sẻ thua thế việt tài từ miền cá phải buồn hay ba bộ phim này đang về là ó việt khai từ chỉ vật thua đây mình đây đã thảo vật thua cứ chỉ cá sa pru chấm này đắng đã đam lắng âm pi cá rô khơi như vậy mỗi đợt hàng là ó ai bẹp bòn một pi bộ phim này đang ai có vấn đề chấm pu bộ phim này khác có khi mình hết phải đây bộ phim này số bảy bảy sáu mươi sáu put có phải ông sầm đài đã tha nơi bê để dưỡng sắc xa em bị ở vầy cả đôi tập nó tò mò chi bà bê này chia sẻ chia sạc xa chia sẻ cả đôi bởi vì ọt bà giáo hồi để dưỡng không thôi về thôi ấy thì họ được phân nguồn chẳng bà bê này kế đôi chì chuẩn chết phiệt tịch ấy chẳng kháng vô chơ một đọt mọt ấy chẳng hay ọt xe liệt khảo xe liệt ào ấy chẳng kì thật lọt ấy chẳng ào ấy màu thơ xây đôi dưỡng mình cao chẳng với nâu ấy chẳng thế ná vấn đề vì mười ngày từ mười ngày mình nuôi dưỡng men cá chè đắng từ prai pru mà đón phải chè bòn đi nó không bờ bay này nó có phải sao mà sam puto sa đôi chè còn là bột để thay thay đã xa vùng tự cô bờ bay này để men cá ọp rôm là ó nữa nè mình nằm ở miền dịch đây vì nè tê vận tải bờ bay này nè đây mưa tới với xóm sọp chè mùi nè cá ruộng nơi nằm ở nơi dịch đây sọc dịch đây chầm ra hơn chẳng dừng vơi mà mưa bờ bay này kêu cho nam khai dừng từ bình mở ta chầm này nạc lá để dừng cua can vô chầm này nạc lá để dừng cú lẹ bóng tâm bích bà bây này nâng tù bây giờ mình tăng chật lẹ bóng có việc bạch chật ở thử hơi bà chật bóng này tùm lọp chì bà bây này ở tì hò đôi cà vì xe mày môn mình đo mà rồi chân nằm môn phong
môn đăng riệp ca chỉ mùi kế trâu châu tự đăng kê hay trâu tự cùng ra kê bị bệnh nam mình chẳng kê bệnh chết bệnh hỏi mình bệnh chết bệnh hỏi bệnh tay việc tăng bệnh sẽ mẹp dưỡng những thứ ớt khác hơn lâu bình nàng từ lúc bổng bạc cái lời nàng bệnh tay dân kết thao viên xâm rạp cú xoa mây phê rì dê vô khá nê chụp đây bộ phố nằm bấy co sáng ấy kênh trình đánh vô cả lăng khá nê vô tục bà ơi chắc vô ớt khác kì vô thao viên một cáo nó mà bị bạch đúng không ạ nè vì bố phá bây nấy mình chưa sẽ chạy thua tê đó kì kết thao xa mây ná vì sọc xe rùa xa mẹp kế thua hình chăng tơ vâng tay bà kì tự tùm bán có kì bọ bóng tơ nâng viên chăng ảy rừng phá bây nấy nô vâng tay phá bây nấy đã chả ơn đại dương cua thai ra xa thì hòn đôi chìa chụp nê chè chùm riệp xua chụp chạy tôm chè cổ rộp nâng lọ vâng tay dương hạt đôi chìa chong bạch bóng ở tơ hay chụp nê lử mình sư chè lược đầy chùm riệp xua nê con chạp đầy lẹ mưa tê bỏ ra tê tơ hay hay nô không vị thị chùa chân miên cam vị thị đó lọ chìa chả ơn mà nô dương tụ bây dân rùa nơi không sử máy chương lươn dàng nào có đói bần tay dân miền bụi bụng bà dân đâm bây xâm quà là tạ xây nhàn cứ miền bà thô bà bây này này hay để xâm quà là tạ xây nhàn thay dân chỉ chuôn chiệt ở vầy và sân bây dân lẹo bong bà bây này tầng ớ dân đang chuôn chiệt ấy tê chẳng ná xâm khăn ná xâm bây nơi không bà bụt xa xa ná có trâu miền rộp biểu bì này đá và xóng trâu cao sọ trâu liệt vòng krong dì vô chẳng nâng quý chí chú bác quý chí tùm niêm rồi bỏ nẹ bua nó cứ thở thơn chẳng bơm mình thơn chẳng sợ chất cả bán miền bốn miền bắt đấy dây dây ở bà đây chẳng chết xa thì mùi này mùi có thơ tìm miền bà thô bà bây nếu xùm con là tạ sẽ nhán rồi bỏ luôn anh vẫn còn thà đầm bây ai bà thô bà bây này để dân cùng bông cổ rục cùng bông cảnh nâng á vì ai cùng vùng thật thề to từ tiệt bán tôi là dân xoay anh dốt ông bì con đầm lấy rồi bỏ bà thô bà bây này nó hơi dốt thật ta hãy đấy mà dân trao thầy ra xa cảnh đòi dốt lắm ổn đòi dốt lắm dân ọt bạch ọt bọt bọn về tế vâng ta dân mơ khmer khả mai dân bạch bọn mà ta dân chạp bà rộm tế vì bà bà thô bà bì này về chỗ chân nằm nâng mà chân nằm miền mặt đoàn nâng đôi chìa lỡ bà anh bà chìa bà rây ấy bò hẳn cô linh chào chung tiên bà rọt chọt lực chơ rư gò sập nạ ta rư gò xây dây để chạy chạy dân bàn bằng cạn mà ôi dân lên sập bà ấy ôi dân có thay chìa khả mai phóng nội dân lên tế mình sao lên tế tôi lên xây tôi lên bàn mặt xa ư tôi lên bánh tực chia tức nha tam phở hay năng vọng vật thô bỏ nạn nà rừng bạn mà sao bà chạy năng vì mau bị kèo ta mau bị thay mau bị xây từ bình ta năng hay đòi dân lên chẳng xua thì dân bàn được xa bà bì này dân tới dân chỉ khmai đấy lên chẳng hay vì bàn sự đầy sọc sự đầy dùm ràng ớt ớt đấy khlang đã đông thơ mô khăn nông cục bà lòm miên bạch phân hình cơ miên này mà chẳng muốn ở nơi bố sát miên bạch phân hình cơ miên bà lòm miên nẹ bà lòm nông nông nâng nâng anh chỉ rương cụ ở phây cụ ở bà rộm hay bà bì này khmai dân đôi chỉ thà đó là bê châu chân nằm nâng từ riêng chồng bọc tẹo bọc sân bay nhỏ xa riêng chồng cơ tê mông khui khăn nhỏ xa riêng chồng riêng tê vật đai anh chăng bởi dương ớt ớt sắc xa ẩm bi quân nằm lây rồi bảo với dương mình vô lấy thấu khá mình bị giàu chê thôi mình tê vật đai nà màu tu tê vật đai mình máu có bán sát tê dương anh chăng chó xa đây xu xa đây cái này vì trời cao miên xa mẹp dương riêng chồng ở bữa xa nông nè hồi bờ tu chỉ tha tê và đa nó ban máu cái dân ban chúng mua thời dân rất xa tạ sinh nhàn tha bề chiều cho làm cái máy cái tơ thôi chứ sầm co đầm lấy dân tha chỉ khmai mà nè tụ bây dân mình miền chìm nửa ấy không đang có đói hay mình giang tiết bây dân sạc xa ở trời mình tịch tiệt tới tụ bây dân đang tha tê và đa kêu mình một soi phải chơi ấy để dân điệp đại năng tế có phần té dân ai sai mệt ta chỉ ca nước rất lớn chìm phu rốt cả tê và đa rồi cả kê hạ tê và đa là nơi chết chết dân năng ai nhà tít sầm miền là cài ấy chỉ đam năng dạng nãy của dân ban bằng ông chất cho mình là o mình nè xong mà sọc sạch thằng ông ban sẽ đầy sọc thế nè nâng à mình thèm bị cà riệp chòm nâng của dân ai tầm bay sai mê ta mình men chỉ ca xong sọc sợi đây bị tê và đà ấy có bệnh men bệnh tay chỉ ca sọc sai mê ta chìm bùa sạch thằng lại nâng môi thở có chỉ riêng là o hay dân từ vật chụp chung khnề nơi tì vật cha cha để cọt bằng cọt cầm bị thì nâng ở dân chụp chung khnề nơi tì vật miền ca sòng bể chị đào hai đây phụ bột từ ruộng đầu vọt về hè nắng chân cá khăm yên đàn na chu khăm yên đàn na liền mà chăn nằm tối vào lại đây vào lại để dân tôi liền cho mày ra tử như nó có chi chất có so là bò dương để cả nó không chặt là bò dương tam bớt dương liền ngày na có ban vận tay dương miền bị thi chụp chung muôi cứ rồi đầu châu chăn nằm đang để dân chụp chung bằng phồn như thế sờ đi đây vận thân nó cũng mò là hồ đòn liền bẹp phóng chia đã khnề phóng nhai khnề một bẹp nắng nắng tử nên việc thở thôi đau sự đầy cổ rụp nên việc sai lời dân tới dân thôi lõ cứ lõ thì dân thôi mình lõ dân từ chia tự chia ấy đã kia
ngay khi dùng mục bệnh nâng nâng bạp nâng nâng bạp đạo vấn tế vì dương tăng chất ở xa đổi bò đổi xuất có rút thoại bụng cung hay bàn điện liêng liên trầm đạo ở xa tới vì chất chất của xo nâng chất dương này nâng chẳng nâng mùi tử dương bàn ổ bật thâm bật xong tiết rùi tử chọc ca nạ bàn sạp thô tê xa tiết hồi tử bàn chá chá có bằng cách là bàn lập bàn bà chìa bây ở dương lên bằng cách xa mạc kì chìa phía tà rạp phía rục viên khám mai nâng khám mai dương bằng hành từ bò rực tế ở kì xa đó chú chá nằm khám mai cứ hình chân ạ kì lê hình chân ạ kì nế nực hương tự đoàn bê thơm ai tự xe ạ xa nhìn bàn môi rịp rộp bì chú chá nằm khám mai nâng đùi lập bàn lập chìa bây ở chìa đám đó cừu xua à nâng chân mến khám mai bật dùm chân mến thao chân mến cái thà bơn chân mến cua chạp vào rõm nè vấn đề để cái đào mới khơi nó lên nhập bông lên bia nè khơi nó rom ba rom ấy thầm mà đá được thầm mà đá nè chẳng số thà bởi dương khuôn anh chị khmai dương mình lên dương mình bằng hàng ở on tại chiết bản scotland đã ném một lớp riêng này hot coffee prasama samput sâm đai thế bọc cô khmien sơn lan nhập vậy khuôn anh chieng khmien sơn lan nhập vậy chieng sơn lan khuôn anh thế bởi dương mình sơn lan khuôn anh bởi dương mình lớp nữa vậy để dương mình khmien đã ném một lớp thế dương che cao từ xa kế ở theo được trần chẳng kế mà nâu sọc dương gió nè bần su bập bênh này kế sạp ru hạt tăng bị ca lột mong sai tăng bị sấy khinh cực kềnh bình đập nôm bình thế nè nè nẹt lợt mấy năm mới căng nẹt lợt thì cứ chân nẹt lợt rồi hốt đo được khmai thôi chỉ chân đại từ hơi đời xa ấy đời xa kỳ lợt nè khmai dương chân là bay đôi kế chân là o đôi kế với tôi từ lợt bỏ dương để miền đúng không chẳng hay ca để dương thôi tam kế với con tay chỉ cáp sai gì hao ở kế từ bình đỏ mà lợt chỉ nách lọ lọ là tiệt ưu ti họ rồi tới ban từ tam phùm để mà thọp khơi nhá nè điệp kề chọp khnề chân tư chân cha cha mà phù mà phù mà chùm chùm khnề tới bọt viền đồn chân tư có côn cha ngủ tức phải cùng xông cả mẹ tôi hay ngủ tức chùn quạt ban trường cả ôp về chân tư chùn tây giật thua chùn sầm liệp bẩm bẹ tham mây ơi quạt chân tư chân làm tham mây cái này rất là chia bắp bay này là o miên ca ấp rum là o mình bên trong tay chia bắp bay này tới việc khai chia ca ấp rum khai chia bắp thua tới hơi chứng trăng nẹn nè này dây mình sầm khánh này thế mà sủng bỏ một bên thà trăng đàn anh này dễ tham miên bảy giáo chứ có ớt nó mình sủng khăn tê bệ sa ma sam put bệ ông đại bạn để sai riêng sai tê có bàn tay có ra này thà ta à vậy để dưỡng thọ phơi nắng ạ bộ bầy này nắng ạ rồi có vấp thô rồi có chìm nửa sa sơn từng ớt nắng viên nam mau nó bảy giáo ớt bởi vì mình bảy giáo chẳng nắng chạm dưỡng cực thảo viên mình cả tại bởi vì nam nó bảy giáo riêng ấy để dưỡng trâu lẹp bóng bộ ông miên để sa thu ạ nó mô tình nế hồi dưỡng phơi to từ tiệt phong nắng chẳng viên mình chỉ riêng ấy sủng khăn thà việc còn là đang tập bay này tê đang quên bay này tê tập bay này có tập bay này tới vẫn số thay bên miền phải giàu chọn dương ai cần ai bị cha là nè xem đẹp luôn dương đó tăng bị cà sỉ bẹ sấy sấy nó có việc từ miền chưa được biệt chẳng hôm nay dương làm mồm về mình chết về về mình khao về làm mồm anh mới tới xong rum chỉ hôm nay anh chẳng tại person bây dương còn tại thơ tam khnhi tới đời mình vốn khi nãy youtube bật ai mỏng đời sai dương mình vốn dương ở miền mô tận đẹp phết thay luôn dương chỉ ở vậy nàng sông bay là bay về chia bay ấy sập cướp dương chụp lấy để xa ấy dương ở đây cất chia dương quá nằng hay đội bò được tê cái xuôi mà chẳng tha bờ nâng chia được bọc mai mến mấy cầm khơi mai lên châu cho nam khơi tận lên bia lên nhập bảo hay dương ban ấy từng dây dương ban ấy tụ uất chia xa này mui này mui về thờ miền cương sông còn chẳng đội tham á công tận đầu lột đấy nè ố bờ ở nữ lột xoàng với chạy thằng ó là bay về chia bay nằng bay thằng ấy châu cho nam nó cứ thả sông cho bà bỏ cồn chào chung chim riêng chào chung với chàng á hay lên sập bãi mình chạy luộc này ấy đưa xa lên chẳng khơi người ta cha cha cọt bạc cả cam vị thi năng mà ở dương luộc này đi khơi người ta rương muối để nào mà vậy khnề cứ rương bật bọc sập bắp bọc ấy là năng ai bọc khởi chành khnề là tam cặp khnề mình xây chỉ lò ra năng à chân chắn chân đăng ta ố anh ấy ở lò để vô chân này vô chành biết năng ở lò phần năng na đại hà ta bị chia bay nào mà cả sa mà kỳ khnề nó cua thay đã xa dân đôi này dây đã đa chân vẫn sầm khăn thần là thay dòng mạch dân kết thần là việt nam mong được phải giáo cho việt sầm co là tạ sinh nhan là bỏ dương chết xa môi đầm biên bộ bọt du ông vai miền tăng pì sầm mai bà rồng bà ràn máu hơi dương khi mà cha tự đầy phong dân bịa thà qua bờ thua bộ pì ni bờ lưng chết nó bị bịa pon đồng o bịa pon tiền bộ pì ni bịa pon tiền qua bờ thua bịa pon nâng a so sa chết hơi kê mò đọt đọt xin xin nơi không bờ tê nâng phong hay bớt sân chỉ dương ở thay ra xa quay đầm biên đăng tế chứ ta bật bằng tử du thứ mình được dương được màu châu bà đây khuôn dương mến bên đây bây dương chứ ta vô cầm địch kê màu chùm nua hết nè vô bà bì này bà thua kê màu chùm nua bỏ dương chỉ bật tử đôi dương nó so rụt cái tới bà lưng nè đợt tê châu màu bật á dương mến khuôn dương mến không
kêu châu máu ruột khmai em khơi mắng khơi được chuyện để chuyện luôn mới bắt được xác đằng à vận tài còn là vây để tham tài để bây giờ nó ở yul ở yul tha nẹp phải bảo đảm những phe chia ra mình đừng ở phe chia ra mong cả đầu vây máu sệt miền hải phật sông bay từ rương sợi bay bạc cai được khnề chẳng đai vận tài dương yul ớt sợi thật nâu trăng mộc bề bực quen ngày trăng thật nâu trăng truông bề là ngày thật nâu trăng chừng nâng yul ớt vì miền ắt than ở rúp đừng ắt tháp bạc để rúp màu người tích tham chia lời về mỏ đấy đôi chỉ các bà mà hà prum nước ta dương vô thảm mách nòng này hai tam thôi niệm bật tụ hai tam nước bên đây thảm mách sơ tâm miên an tận đây bằng cọp được nòng nô và sân bây dương vô với nhé dương bệnh trầm tâm mình thưa thưa hãy miên mô tận đạo hiệp tiệt thưa hãy an tịnh bài của vô kệ bàn tiệt bị ruột tam cầm đơn tham ác tham mệnh thưa sầm rập thì khai mai dương không bật tê tê tham ác trong uất phải bị phục lộ tiệt thập bảy này khai mai mệnh ngật ngô lộ tê thập bảy này khai mai cứ ai bị phục lộ para ban mình được bảo tệ nè có ai tự tu vô pra bàn đấy tụ bây giờ mình tha nâng chi bảo vệ này khai cả đó được tam rương hai cái bà prum ấy nè để tha cái bà prum nó thề bị đại giới bị tự tự bị nè bà prum đã tâm năng prum bị hệ là thô ta nè nè mình tự tu scroll nó không bị phục lộ mê ta cả là nam một tita hay để vô tu ông côn tê vật đa mà hai rồi cho nam nâng cứ chi niệm mất tự ru chi tâm năng nè thông tiếng lai nè can ca bảo tệ tiếng lai tự tâm miên prum bị hệ không luôn xung bay bà xa, xung bay xa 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 phơ, prum bay mộc tư tầng buôn nó. Mình prum bên nam miền mộc buôn nó, mộc buôn mình tới nó đề mách. Tại át tần đây bị xe, cứ thả ông cô yếu khu mơ ở trên ngay mơ ở cục tư. Mình ai lùm yên đại ạ cả tệ thua nè mùi tế xâm rạp nẹ đặc nòm tàng lái nó. Miền cao ốc rung chân lọ mình tên. Hay ở rương này, bà ban ông cô yếu bẩn dô kê thma chú bò ra tế chân hỏi. Nếu bê đại thma bẩn dô kê cứ kê ngộ các bà thả lọ, interesting, cứ lọ mình tên. Chẳng ạ tận đây bóng cọp nâng lỡ nè. Chắc chắc thua vầy máu tay từ miệng bỏ xa nè. Vâng tay cho rằng để thả côn cháu mình vô thua tiên ngồi ngực ngồi biếp đôi chì thả. Đưa đường ngồi anh mà lực. Chúng các dân thua tam. Tam đôi đôi thua ôi on bộ vầy này dân cứ tam đôi mình vô. Cháu thì ca xa mày đá ấm lục áp biệt xây xạ chư cơ bà. Đập bê lục chan là lực tớ. Lục tay thì vô xa bỏ ả lực nâng vô một cổ cơ bà lục. Ôi bị thật chạc. Cứu sốt để lăng của tọp nâng ọt bàn xua thả hẹt ách bàn chỉ lộ cổ cơ bàn anh chẳng. Đó lục, sự kỳ sự của tớ lục lăng thư cha thị ca mà đón. Ôi thị cha nâng lạc hỡi vô sở bỏ một cổ cơ bàn đây. Hay mệnh bàn lộ thư anh chẳng thật thư tàm nẹ muốn. Bởi dương mơ thả là ổn á, thư tàm nó vẫn không đăng cho lấy. Nhưng chẳng bà bây nây dương á. Tư chia bà bây nây đây chỉnh cha chỉnh chảy. Bà bà thô dương tư chia bà bà thô chỉnh cha chỉnh chảy. Cứ trông để con chào nẹ cả nâng dù cả nhà vô dương đang thay ra sao tiếng miên mô tận đẹp hiếp nà nà xua dương đại khai thế hay đấy bao nhiêu thôi chẳng nè trong thôi chẳng mau pin trẻ anh đang cứ thay dương khai hàn dây to tôi mũi kề mỏng ấy bậc ca na cả là thơ tam mai ông trong thôi chẳng anh chẳng cái thay lần tịnh mới dương đang bàn ấy to cái đấy dương ọt vô thôi là sao cả đời chẳng bàn tới tập chi dương vô ông pi mò rồi ông pi anh tận đây này ca ọp rung này của pi này được gọi là thôi mũi mũi được bỏ bẹ được bỏ rồi bỏ dương tự dân ai đăng quân bộ phép bà rõ rõ bỏ dân hóa dân thay ra xa đòi đòi ca vinh chất đòi ca miền tùm nốt chất thơ phong đàn á xu ai cho lời bàn đi ai tự đừng mòn tại bởi thơ đòi mình đăng tới gần tự tầng kê tế nấu bên là cái thang phơ phơ tự thơ hình chẳng đôi chí rừng cái thang phơ phơ tự thoa anh cùng bệnh xì mòn ấy dân dân thoa thoa con tay đó cái thang áo dân bàn ấy bỏ xa rách bởi dân mình dồn chẳng là thơ mà có đoàn thơ bình dồn bằng thang miền rừng ấy chẳng rãi tế xong mà dân chi dân vô này cứ chặt tục thả video clip này cứ xem rạp chôn rùm chết khám ai tặng ọ xem rạp rợt đời cho chân em thầm mấy này xem ảnh mô tận này sasana đôi khi này bần thầm áp vô sasana tích nhá nhóm dân trâu vô cùng đất vô mò kích cùng vô kích thầy dân can sasana ấy tam bứt bần này dây tứ phụ bút sasana ní chi sasana có bần tay bà kì sư thả is buddhism and religion ta bút sasana chi sasana ọt bà sân bà yô bịa sasana nó không nông vết chân nó không để kê thọc bà yô rước nông bài bò lê để kê thọc bà yô buddhism is not a religion religion is binding to God but bút sasana mê nè bà sân bà việt đôi khi nè tăng ọt bà bút mạch ngợp lãng màu tế bà bút ngợp lãng khó kê cứ ngợp lãng bị kà trả đăng mình mê ngợp lãng tù yô a tì tếp nà màu của rụp tế yô lê hai dương nâng scroll bà bút chìa vấy tôi tê dô thô bà ông bà sân bà khăn tê cho bình chi chmô hai cổ rụp đôi khăn cứ sử điên hai đôi khăn hai bà sân mà sân bút mình bà nê mà ông mà giang thác bà rông bà sà sà đà cứ chia sà sà đà chia cổ bằng riêng dương sà đạp hay dô mò bà tê bạch chẳng bàn sà phòng lê mới kê xe mấy what is Buddhism? Buddhism is the teaching of Buddha bà dương ọt scroll ca bằng riêng bà ông tê ọt scroll bà bút chìa vấy tê
đôi người dây thà sát sanh na có lỗ mà ai gặp hiệp tai sát sanh na có đôi khné ắt ai gặp hiệp để đôi lời thà pet na có đôi pet na đáp chia báo trong oi lỗ mà ai gặp hiệp tai pet na có miên quân gặp hiệp đôi khné mà mình ai gặp hiệp để mấy nè nâng à bây giờ người dây thà sát sanh na có lỗ đáp đặt nằm mà nuôi oi lỗ mà ai gặp hiệp xong ông vừa cái lại bộ quân sát sanh na copy sát sanh na đặt tên sát sanh đặt tay đại hạ thập bia hệ đại sát sanh cứ trâu binding to God, away với sầm rạch đã lời bia chiêm cha, cố rub bia bia ao sọc, mình cố rub bia bia đã toàn được cam, cứ sơ tay chẳng ó, mình chấm po tay Jesus, mình để chấm po tay bập bùng, mình chấm po tay nè đây, nước nông bập bùng bia bia bay sầm khăn, bập bùng nẹt bằng cao, Vishnu nẹt thay ra sa, sẽ vẽ nẹt bằng plain, bập bùng bằng cao mao, chăng chăng mới khăn à, vô thập bia nẹt bằng cao nâng á, xuống xuống bia hăng chluk nè điên à. Chứ bà prum kia nè bà cao đài mơ bà prum nè khổng sạch nè prum kia dô thà văn nè đọc phù hợp bằng phốt văn nè prea mê nâng cư cao bì bà ọc rà bà bà ọng ai văn nè con đá cao bì trùm văn nè tiếp thọc chân đế cao bì rôm chương chân bà đã thà đúng không nâng à sạch nè lên tiếp kì bà cao xây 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 chân thật tại dương mình bạn để xài kỳ tế mình bạn để xài tế chương ban là tham gia đáp được con tham nên đó lục từ bổ chung sa sna miền Islam mà nè su cái su thà why don't you believe in God su thà hai đấy ban cho lục mình chưa tham miền bia mình chưa bia hai ban lục thà who told you là nè bạn nè thầy dương mình chưa tham miền bia bia miền bia khẩn đâu không sa sna prom mà nhé miền sam sập bay liền bia khẩn ông tê vẽ mùi mùi đây cái mọi người bỏ mình nếu anh đi miền mà quan pram rồi sao nè sao ta miền bia xin xin kia là yêu phù thơ bia là yêu rain is god moon is god sun is god wind is god nâng à đòi kì vô tháp bầm miền đây dừng đang ruột nè chẳng đây thì bia bỏ dừng vô lấy vô lấy bạn đây dừng cứ sắc xa bạn bia xa mà xa phút này dây bị bộ côn on buôn dạng mùi là nguồn on nè dây cầm vô lấy bị chập chưa kinh gì ấy chưa nâng ắt bị chà ra tê bay cứ mơ nghe pro ca nô rúm bốn mơ nghe cái ca sát nạp miên kê tu su bỏ ông đài không ca làm mà sột chẳng mà mình chà ơi thả dạng bách đấy nè kê su thả bỏ bớt bỏ ông này bộ sát đạch tu su bỏ ông thả miên sát đa chi tràn sát nạ chi tràn sất tê út thạc luôn anh bỏ đi sất nẹ đợt tấy mình bỏ đi sất phơ tam đi tự bàn sốc nà nà mình phơ tam nâng bàn tê chô ri ai bà ông vinh xù bà ông á nè nước nông sản nào bà ông vinh ta miên biệt địa dạng nè ban bà ông ri bà mò bà hai chữ đọc đường thân nè tương lai công tôn tổ tu yo công chưa thành ni chỉ sản ra rồi bà nè ni chỉ kêu rồi bà nè công chưa bịa param para công chưa bịa lư to nè công chưa cầm pi đại ca công chưa chặt tôm rồi bà nè công chưa cầm nứt để nè cầm để tre đi smile bật yo kêu đường thằng à quan tài nè trở ra bản nhà rồi bỏ luôn này mình bắt để sai mọi sự đáp đi ta ca bằng riêng nó ca này dây nó nằm mau nâu bởi giáo đọc luôn này nâng nè đợt tí bởi giáo sốc đọc luôn này nâng nè đợt tí xong hai phần rửa ạ nhưng nè cùng vô phát sát nà mọt thua ở tờ trở ra khu ba tờ tu dược vô mau bị trả rồi nè bỏ sân bởi biệt tầng ổn sát nà tầng ổn đất nằm nè ổn bán dịch đây sốc ngọc lâu chết để đây sốc sẽ đây chấm rán tiền khuôn này đừng nhận được tí hai việc xong hai phần sát na nông hai cứ chia sát na lõ sát na na có đòi vi tiện na có đòi tu bay về miền tầm no rồi quan cho em có đòi có vận tài vi mình nằm ở cả bây giờ mình nằm ở miền dịch đây chấm rán mình nằm ở nẹp plus vàng không chỉ biết nẹp trâu tiền lẻ bóng chân bóng đại u thân này anh trâu một căn sát na dương đòi đòi ắt vô pi bóng á bóng trong bàn thế giờ đấy chân bàn bóng prapi mũi thá ព្រះតថាគតមានព្រះនាមថាបរិសទ្ធមសារថៈទ្រង់ទូនមានអ្នកដែលមានឧបនិស្ស័យគ្មានសម្រាប់សាសនាណាពពុត្រាស់ដឹងដំបងមានតែមួយអង្គគត់ដែលដឹងសច្ចធម៌អ្នកខ្លះយល់ច្រឡំថាយើងកាន់ពុទ្ធសាសនាយើងត្រូវការពីឲ្យខឹងស្អប់អ្នកកាន់សាសនាដូចខុសព្រះពុត្រាស់ដឹងមកនោះគឺដើម្បីនាំអ្នកទាំងអស់ដែលកំពុងជឿខុសហ្នឹងតាពីព្រោះពេលព្រះអង្គត្រាស់ដឹងមកម៉ែឪព្រះអង្គក៏កាន់ព្រំអញ្ញទាំងអស់ឪពុកម្ដាយស្រីបុត
mơ tôi sát lâu nó còn phung tên ngộp ngôi nó không chung nưa nó không ca chưa bắt đá ớt khơi sẽ chạy thua này bọn rê rê bật tay cua tôi bạp ớt bụi bạp chung ngay cái khăn á
quay để cái cầm bông chưa dân tha cái kho mạch mình chẳng cái này họ ấy cái cầm bông tay sờ lanh cái này họ thố hai bảo với à từ đây tốt cao bị sờ lanh năng ấy tôi phải đáp tha chẳng cái khăm rìa rìa bờ tây năng hái bàn prom mà ra tận nó chẳng xua tha ta nè nay vô sẽ trả thua khla bây giờ bọn trạng đằng phía mà nè ta nè nay vô khla hãy xua thân mà nuốt từng ó năng miên sasana ở thạch sốt tâm miên miên nè nay tâm này ở miên sasana mùi tê sốt tâm miên à kẹt sao vậy sẽ đam bảo bọn can prom mai sasana bua chỉ muốn cha sinh chi thì à kẹt sao vậy chơi gần chẳng này chẳng nhôm chẳng oi tha ta phep khó khăn như vậy nè mai con này dễ tha sasana cầu bị phật sasana cứ ao ắt được phep từ robot cầu khuôn cứ buông xuống từ robot cầu khuôn tại bệ sa ma sam put ao ắt được phep mở lơ khuôn ảnh ao mình đốt prapa nhà nhiên robot khuôn ảnh nhớ lấy anh đang bắt đầu từ bốn thế nè đầu từ bốn thế nè hơi nè đã có rub chưa vào ống miên bẹ muối nóc nong thô nóc tháp san tết thì cầu chỉ thô cứ bệ ở đây bảo cố đang bất khơi bất đời phát trở về cả nhà nhiên tôi từ miên bản nhà khơi chỉ ba nơi sẽ trả thô đời khuôn ảnh nên nam mau vẽ bây cái lệnh bạn vì bị chữ ba nấu phê để dân mình toàn khơi sẽ chạy thua đời khuôn ai anh tế của bạn vậy bà vì bố sẽ chạy thua đi cứ trâu bưng bà nhà khuôn ai anh ta hay ta nào nè thao nước tình anh nâng cứ trâu bưng bà nhà nhân khuôn ai anh đầm bày khơi sẽ chạy thua hay cà nà bao mình khơi anh tế sạch thiên nó bị mình tăng mòm tế đôi nẹ nà bây con tế chô mà bạn chỉ mùi bóng ọt riêng ọt dôl bây giờ vậy là bóng sầm đáy nha bóng đánh chứ thao ọt bây giờ tế đừng việc cái lị chứ bùa đào tập búa thôi mà ngay coi mưa tập mốc bọ ong sẽ được. Nên là bởi ọt búa đôi bên bàn khơi chân đào tập búa tập bé bọ ong đó. Ape hệ ta thôi. Không nên phải giáo. Bọ ong ta tua bay chỉ nẹt mỏ áo tập thà cuột, mỏ căn chi vô tập thà cuột, mỏ thao tập thà cuột. Bờ nẹt mình chul, mình khơi nơi ở vậy để dân prap nẹt chỉ một thà mình soi tập thà cuột để. Nên chẳng chân nẹt để khơi cả bớt hơi nên nẹt prap ấy cả lên chữ ở tì hòn chè. À tham ca bị khmê. Đã từ vắt lưu mê cổ. Ê thamá xua lô gặp bộ của thamá. Xua thà ơ hay mà nó không mê cổ nó băn băn mán ơ. Em cứ chạy lưu mấy chuyện lưu mấy. Thamá vô thầm miên mà nó không nâng á. À nâng đầy dân mình đăng nâng mình chưa hình chăng. Hay đó gọt bạp bạp đôi tao một bàn kết ấy gọt thà. Mà nó không nâng sầm nâng tới bông cổ đó băn băn sai vậy bà. Ê thamá chưa. Chưa thà ố miên nâng mến. Nâng à đôi sau này đòi tràn để tham miên bảy màu năng suy thay dược đại khơi nhọt dược đại khơi nhọt năng à hãy kịp làm tất cả chưa đó đôi mà chưa thằng nông mê khổ miên nữ nhất đó là tham thông bản tịnh rồi miên mình nhớ đòi lần tịch tì rồi nữ đòi phải cả xa tiệt phải nên lưu sền phải nên lưu sền thở ô chành bọc ảo à tạm biệt nông đi bị ọt miên mà nô tê còn tai chia sầm lên tê ta giang nam mình hai đấy ban chia ca tra đăng nô nông thô là bọc vào ông năng ai chụp miên chìm nước đẹp đẹp đấy, cái cam phò bán, mau bị bệnh nhân nó bay ban tẩm lục, nó sẽ chạy thua, để miên nông chết này, cứ khơi phết mình tiêng nó nông chết này, group robot từng off với off miên chịu đông cổng phun ấy để, chẳng ban sẽ chạy miên pì, mũi hạt thật sao mà tệ sẽ chạy, mũi tiết hai thứ bò ra mắt sẽ chạy, ông lấy hạt ultimate reality, bò ra mắt sẽ chạy nó cứ sẽ chạy bứt đó đó thiệt mũi ưu hò dương mình ngon nó bây giờ dương vô tia ta cào chẳng cào đấy thì thôi vậy đằng plastic vậy đi mình cái chọt glass cái chọt nè phần này đi thôi bị plastic mà đấy plastic anh à, đi có plastic đây phần tay nó bây để cái phơi robot xịn kia miên chmua xịn kia đặt chmua anh đi how the bottle anh đi how the teapot phần teapot mình chẳng ăn chết đấy nè plastic cup bây giờ tới phơi rub tràn giang cứ kì ao chmua bắn vật thọ thiệt là bỏ về miền tây mùi rước vô đây ắt vô mà phơi là bỏ về mùi chẳng thôi chỉ cô thôi chỉ năng thôi chỉ nick thôi chỉ nô có bắn tay sẽ chạm hiệp nô bên đây việc bay rồi lấy tới cứ miền tây đây đỏ đèn việc miền tây tầng ó hay là bỏ tầng ó sốt tay mình chọc khỉ bỏ ông sầm đai bị bỏ mà thôi chẳng bán nẹt vật chia xa ấy lâu nè nẹt đại chính pizza snack đá mà nấu ăn lễ hà sập hè rồi chụp căn sát nát đám để cái lóc chưa à vậy nó cào khuôn ha sập hệ rồi nay phải chỉ cho nòng lấy chụp căn sát nát hay ha sập hệ rồi đại chụp chưa nưng mui chấm nấy cái nơ free khuôn cái nưng ắt chưa sát nát nà tổng ọ vấn đề bệnh bay rok bà để bạt với cứ một căn phật sát nát hay nẹt máu nó sẽ tận nẹt che về chia sẻ phiền chán đôi xa ấy đôi xa cái sắc xá nơ mê riên đồ bỏ bề samà samput thôi bắt đầu cái chập chật ọt bàn
có bàn tay kịp tiên tốt chỉ mùi rụp đại bóng xâm đành rụp đại xâm đành dương sko rụp bàn bàn rụp tam bất nó không luôn dương mà nè miên mà phây phẩm bẩn sở rốc miên mà phây phẩm bầy bọc hết rụp thông hào thai ao la để cả rụp miên đọc bì rụp tội miên đọc bổ mùi rụp miên sập hiệu vẹn nâng ọt sập hiệu vẹn chùm bố sập hiệu vẹn rụp tầng ọt sốt tầm miên hào thai bạc rì chết tờ rụp để khăn cắt nước cả là bạc mùi mùi đó là vì chứ sao miên ả tệ sẽ không mà tu cho lo mơ sạch mà nó đôi bóng xâm đánh chẳng tớ bị cho ngọt hả cả nốt bóng ọt tầng miên bàn ta mùi bóng tạc bàn ấy tự cho lo khơi thà nước nông riêng cái mà nó nâng viên miên trong tay kia cả là bạc mùi mùi vì chứ sao khơi trăm cả là bạc tay mình toàn ai bỏng bay cả là bạc năng bàn tiết bây giờ mà xâm phút khơi tờ đó không cả là bạc năng miên rụp bóng bay tiết cứ áo viên được phô cả rụp bóng bay mà hai phút rụp bốn ủ ba tiết rụp bốn đôi chân này hai tớp cồng vì chứ sao cồng tu sản vi tu nợ ông lê miên bạc phù kế kê tu sản vi tiền nợ ân đía bằng môn kê tớ kê mô bạc đề bát vì bố căn tay bố cút bởi chế miên bạc nhà khu khả bà đó thì kê bạc đề bát tam thua bỏ ông tớ chật nâng cột ngóc khu khả bà đại bê thả mơ mình chía có ạ chía vì release ổ tớ lâu chật nâng tớ ở bê chia ba tiết có bạc chùm ngư nâng đôi cô ân gá cái chân này bê bắt chia ba thì để kru vi bác sản lôi phục lộ để có tư tế xa làm này bê sọc ná có mơ mình chia đấy bà nhà khu khả bà bỏ cọt còn tớ nô bê để cọt ọp rung lâu chật bỏ cọt tàm mê kê bỏ bê xa mà xa mốt cọt chía miên ở dụ vên là hốt đo chá ôi bê bình thật mơ ọp miên nó xa rô bê chẳng bằng niên niệm về chia sát kê nóm bà đợi phú tư xa rào chữ nâu bà thọ bồ ràn xa mây rọc bọn chân em môn tớ đó khơi xa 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 đông tăng bì chương bì bọn chân em môn sọc ná miên ở xa chân lạ tớ mọp xài vinh cư bà xa mà xa mốt bất chìa miên bất bà gọt mên ca thả đăng bất chìa miên bất bà gọt mên à xa rai chìa mùi nâng ca bì sao ọt ca bạn đề bạn đối chân này ca chô mô can bút xa xa mình mên chô mô can bình chí chô bình chí chô mô cổ rốc con thì thoai bố cô mình mên tể nhận nhớ mình mên tể chân bàn chân chết Canada mùi mô xua thamà thà bà xa mà xa mốt ao dương dô khuôn anh chìa tì bưng hay đây bàn chìa bút bó sát nâu tể thoai bố cô mô ong nâu tể đốt thu nâu tể xong chìa bố chốc thà mô bì mình dô tức tập hiếp để thôi dân mơ đố chìa xong bón tế át tình lý này ca thoai bông cung bà xa mà xa mà phút còn tại chỉ ca thay anh ông nó cũng đó chứ đưa thà dương trâu bộ bộ khám ưu bật bằng chật kỳ lại xa cục tầng ọ áp với chìa tầng ọ đôi chìa bộ bộ khám ưu cả nà bộ ông phòng hai bằng lưu máu dương sắc xa dù lý ca cực này chỉ vết ca thoai bông cung nó còn tại chỉ ca o cung bộ ông bằng nó thế ở bên sông ấy mà tiếp thế nẹ đại nâu tới sông vì bộ ông bên đây thay mình toán ban tuột tuôn nâu mê riêng đó là o vì bộ ông dù lý đôi dân đăng côn mai ôp cha chẳng dân tự phai cùng quát mình tự xong ấy tiệt tỷ nước là lực hơi côn mình đây thà thôi mất ao tầm ở đây luôn đâu ban sọc từ côn bồ chi mình chẳng nâng à nâng để côn đăng bật cho tự phai cùng mát xong hèm hối nâng đăng côn bật ăn nên mình tan đăng côn mai ôp bật thế đôi khi tự phai bằng côn bỏ ăn chẳng ba phai cùng mát xong ấy mau tiệt mình đây thà dân ở toàn ban tự tu là vậy giờ mà bắt để bắt cá sĩ để sọc lâu chết tỷ hiểu lẽ chẳng bàn bảo thật vô thòm mang bác sử tế xòm mang bác sử tế nẹ nà khơi thua tớ khơi thật thả quật bà nẹ mần toàn vô lý bây giờ vậy đại bảo ông xâm đánh thế mần xa lạc bụt thả mạch tớp dân bình thiếp thả sạc sạc nà có lọ ồ nên mần vô xa lọc thế sạc sạc nà có miên bòm nong lọ ồ nít trầm trần nhớ lấy sạc sạc nà có miên bòm nong lọ ồ trong đặc nông sạc lốp ở bán sọc có bàn tay sạc sạc nà có lọ ồ xôn bạc để xét trong đại thả đôi bệt chân bệt nà có miền bầm non là ó chia ba trong ngày mình nuôi chía, tại bên na còn miền côn lập hiệp là ó mình bạc cả đấy, mình bạc cả đấy, mẹ nhé, dương miền sứt sứt chơi rồi, nị dây dương đấy còn bên tôi bằng khom này miền sứt chơi rồi, hiểu nhé, dương tôi bên na tôi ai cái chôn tôi bên riêng bao dương, bắp bút mình đã đặt tầm nề nè na trên vì nè căn bột sát na ở rong tục dương đấy dương đâu lại, xong bây nị dây bao này đang mình bán bọn ta còn tại mình toàn miền ô bạc này, xài nị cứ chơi cà bịch, nâng à đăng bên mót đâu bên tử nên vậy nâng à ấy sa sơn kha tham sát đáp lướp to thì chịu sầm lấp mà nước phẩm man phổ hết ọt bạp lướp bậc ca mekro máu tì mũi sầm lấp cháo tì pi sầm lấp nẹt lui của phồn kế tì bấy sầm lấp nẹt chỗ can sa sơn kế hết chân từ bình ọt bạp xây từ bình on chiêng mê cả nạ bạ tiết bờ sân chỉ chân bằng cọp bị bẹ mau chiêng mét mà ta bẹ nên mình cù ôi cô rụp to thì sao hả máu việc cái này cái này luôn nè chưa luôn để dùng để dây bấm hay cái đó nâng vì chưa được mùi tiền chẳng á chúng cái chưa ăn từ nè chưa luôn để dùng sa sơn nó đôi bấm đọc được dây thanh năng này vì phụ tập bia để xem miền chợ mệt ta trong pro mà nó mang hàng tập bia mình chẳng hay còn cái phơ tam ngô tôi sẽ lập kì sa sơn kha nó
nè sai sát này sọc máy bậc ca chết tiệt nhóm tận nam mình chưa bẹp bẹp nâng mọt đốt chẳng phơn mà ta bẹp này mất đốt mình tận đồng mềm nông cái pì thế song say ta bắt thay mình thế ai bộ bẹp chết ở cọ cha nhà tham mà được tiệt tham ăn tết nè sẽ đáp có sẽ đáp mình sẽ đáp tham đã tận nề phong về cho nên nè chơi dùng bán gì nó mới miễn bị biết tót tiếng nè mềm thế nâng bật nâng cho chiên pì mò bạn bố chia bà thù tế xa từng ốc bàn chìm nguồn bùm môi rồi hình như tế thèm lối ạ sao đọc tên mến mến bùm môi rồi hà và đòi môn đi bàn bị phía xa chìm mùi vòng bà thêm xa mạc cúng thà nâng trâu bà rịt lại nè mà xung nhận nhôm bàn bố chia bà thù hỏi rồi bọn nâng trâu bàn mò thà mà mình chẳng nàng chỉ được bỏ thoải nữa. Vấn đề lợi dân bằng ao chợ từng ngõ khnía thà nàng tục đại bưng rì xem mà cùng đi ngày cầu tới hay nàng bàn cái lệnh thề là o xem đẹp càng người dân to từ một việc và nhận nhôm vô đăng tràn chương thoải buồn nương đi chẳng cả đại dân thường đi mình bền trầm tịt bôn bề nết thế cứ bị giàu to sừng cùng chiết mai dân côn chào dân chia chân đoàn cơ hội to từ tiết về những ngày và xong án mô tình đi tìm môi xâm rạp ngày ní cứ chia xâm nô rộng bỏ bộ ôn sợi dù bất xa ra chân là bàn xu thà miên kỳ xu nhóm của nà thà hay đồ bấy bàn bột rộng bò rì sát nằm khả nia thoai bông cung bà đại ông xì mong bà đại ông thamo giáng đi nhưng bà cả rõ ná mình ạ cho lời từ kê bình bán xung lực rù mê ta chui bình dô lúc nhóm gần nè phong tâm bất cực rục nha sao thể đăng ná bà ôn thầm á gọt đăng thà bà ấn thua bì thầm mò bà ấn nâng thua bì xìm bòn nên ná thà mình đăng hay bì ná để thà bà ấn mên tên nó chẳng bằng dân bà bìa thà miên bà bụt thà rúp sàn ông sàn ông ná cứ sàn bà bụt thà ông nô ai ấy lớp bờ sườn tích được tiền thì chắc bây giờ mình chạm bạch thoại của Phật tử ru để thưa bị thọ bị xỉ mong bị chờ ấy bàn thế thay bàn miền to ấy, sau này bệ sa ma sam Phật miền của Phật tử ru bị nè, Phật miền tam muối nương, bệ sa ma sam Phật miền tam mỏ ăn nương, hay cả nó ăn miền của Phật tử ru thế sau này bỏ ăn nương hay, về bỏ ăn thì muốn tận nè bạt đó có bạt bỏ ăn vì vọt đây miền nông bờ hè nè miền bỏ ăn sau này nọ. Nông bộ hề, nông bộ con là cột ấy nâng ẩn mê rụp bà sà mà xàm bột tê. Hơi bà nón thọp xạ xua bà ông đai rương chạy đầy nâng. Bà ông xâm đành bì chạy đầy bay á. Cứ bà tê xa cả chạy đầy bàn đo bà bột tà rụp nâng ạ. Chia cầm nụ cái đầy chia rụp xâm nạ cái đầy. Hay thiệt thì chạy đầy. Chạy đầy bì nế cứ nếu bây giờ bà ông cùng với chuồn nữa bà ông tha mình toàn ở miền tê hay miền tê chạy đầy mùi bằng nó cả nó cứ bò đi phô cả chạy đầy bò đi phô cả chạy đầy nâng cứ ở vầy ná đáy bà ông pra bà thọ bò để bà ông pra nâng kỳ vô tụ tục chỉ tí rồi lực nơi chỉ rương ca đam bồ đi bật ấy nâng cứ tăng bì bà ông cùng nâu mà lẹ cứ tục chỉ tí rồi lực rồi tha bà ông mình nâu chẳng nè mau khơi bộ đi bực nâng đập bọn thọp cuồng nâng chân tới có bọn áo hôn chặt cổ rụp nứt bọn chân tới đập bắn nấc bồn bồn đăng dụ vị chụp khnề ỏi cồn cả sai ỏi cả ỏi ấy với mình rất quan khăn đấy à cả sai nó được tình như na của bạn bàn tay bọn mình mà cha luôn cái áo ấy nó với quan khăn đó na thao cả sai với nứt đo mà cha ấy nó rập bò nụ sao vậy đi ấy để tháo chỉ rập bò đây là nâng ỏi lớp là bỏ nâng cắn và nứt tại đó mà chả hay là bỏ nâng khoan nè nâng xa mà tự tình biết mình sống khăn đôi chìa mình nô để khuôn ai sẽ lành nâng ao y tê chẳng nâng mình bỏ bút tử rụm ni xa mây bỏ ông ọt miền tê bàn tay kì nứt ở lực chìm phúc bỏ ông hơi mình mên thả bụi dương tương lai nòm kìa cổ rụp nâng mình đăng thả nâng thơ bì xì mong mình đăng thả nâng thơ bì thơ mòi ná xa xa nà tương ọt nâng có tại để miền Phật thọ chỉ tì cả rụp đôi từ khnề bờ mình chia rụp sầm mẹ mình nốt co rụp sầm nẹt sấy chẳng cứ miền chẳng được dừng tục rụp thọ được bụng mà đai mờ chẳng cứ miền từ chừng rây anh đã tăng rụp mai rụp ơ nông tì sạc cà rạ để luồn dừng cả rụp
tức khám ưu nâng cả đá nâng vì mình chỉ tì cổ rốt ấy bần tệ đòi dân mơ khơi trung trì mục mọt gọt tức thua ở dân rực lực nâng à đôi bê đời dân nâng mát xa ca thoai bằng cung bà ra tình nạ trái sô tùm ơ y tệ bệ sao phê cổ vi ả ra hăng bà ra tha bà ra đồng biên bà phì ong nút trung bà niềm tha ả ra hăng ong nút nâng cứ đón ong bà ong thêm ở đón nâ mì vì nà rưu sô thạc nhông bà kạ rô nà sôm khá thoai bằng cung bà ong xì mong rồi có bọn thầm mồm như thế nào từ đã than chẳng cái con được phơi chỉ cả sân đã rụp nè chỉ cả sân chỉ rụp non vì ruồi nhớ nguyên mình nghe bằng ao này thoại thoại bằng cung thực tế bằng ao từ đó bọn vừa chật giờ nó nguyên mình nghe đó tới miệng rụp non bọn nó đầm bấy chỉ cả sân à được bậc cam than xài sập chẳng cam than khá vô cả sân đọc vô màu bò để cầm ở tiệt họ đôi chia nè đại chế đạt là nông ca vô cả sân một bò để cắm một tẹo đôi chị đầy đầy vô để ở run buồn bị hỏi sát đầy nó gồm mọi phần lạ sẽ vô màu thưa bộ phần chừng e được gồm bộ phần cần trái mất đạn bị khẳng bục thôi mù sát bộ hỏi sát rồi thấy ông quỳ bột nên bên bộ bạt nó ngồi tròn tổng còn tẹp trắng chấm buộc đầy để nó bị khẳng bục nằng hay mơ sầm lặng đầy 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 bò để cầm đầy đầy là hốt tàu chặt năng quy chọp chỉ mùi đầy nè là hốt đào từ chặt năng việc đốt từ nơi không ngả ròm nè bạc phân đấy của đội bật phân đấy của đội bạc phân đấy cứ thập việc đất chọp phân đấy năng tầm mỏng nè à bò để cầm tầm bông năng niệm bật năng gây hạ thà bò để cầm mà niệm bật đào tập về bật phân đấy của đội tập bạc phân đấy chập dọc bàn chấp vô ban bạch bạc tiệt đấy cứ bên đầu từng phần này nó chặt nó chọp cho mũi đầy này thôi chọp tới là nó hạ đặt ok hạ niệm bịch ok hạ nó phải đặt căn vô ban này hơi có ai bầm lai niệm bịch nó ngồi thum ngồi tôi tam bệnh chi rồi bỏ chặt à lớn nó phần này vẫn chụp mơ rồi bỏ nắng này cứ từ mơ niệm bịch đại bầm lai nhở hạ thà bạc để phe cái niệm bịch nữa lâu đó chặt nó chlong rồi bị cam mà vậy chả đã chặt châu từ đó chiên là chặt hình này đó từ đó chiên là chặt vì mình mà chọp cho bé ấy mùi đầy nâng tiệt ở đây chẳng vấn đề về môn nâng ao chật ngọp nâng miên sẽ tiên chật nâng đầm bây ở chật nâng được ngọp chẳng ban sẽ tệ nâng đôi chiếc xài này đôi chiếc bóng cô đôi chiếc xài để tao chật nâng nâng à đôi khi tôi bị chà là xạ xòm chẳng miền nát tôi vô xạ xòm nâng vô một thôi chỉ thua ở đây vì con ta chỉ phải cháy ở các sĩ đấy sừng về tập vấn nâng tệ sẽ tiết cả đời vì trời ca ở rộm chật dưỡng nâng nâ phép thiệp chỉ mùi nâng ca nghe để dân thua sạp thằng ngày ưu tiêu hơi dân tầm nẹ tầm nộn bà sân chia dân mình đã score tu rồi sạp á hơi dân nơi không sầm mây mà rôi cho nàm mùn hơi mình được tùm nơi mình nẹ nếu vô iPhone mùn dây tê từ mình nẹ tiện thích hôn dây mình nẹ dây đã tu sạp nữa dây chá đai chá chơi dân mơm nè dây mà đá thử đá môn dây thôi đai thôi chương dây đã bỏ ọp tu sạp tu mùi nâng á bởi dân ọt đăng rướng dân thạc quả nóng chú rồi dìm này anh vẫn xua ra ta cót này dây đã tu ra sạp nâng rứ co cót này dây chìa mũi nè nà để cót trong tầm nẹ tầm nồn alo cót alo cót alo thơ mạch alo bon alo pu alo mình miền nà đã tha alo tu sạp ơ tu sạp mà nát cứ dây chắc cái mình dây chẳng thể đôi khi nên nâng dân thoai bông cung bà sà mà sàm bột để phơ rụp sầm nạ chẳng dân bên ta thoai bông cung vào ông dìm mỏng thoai bông cung vào ông chớ chẳng là chuột sợ đấy đôi mà nụ hình dễ đã tu sạp alo tu sạp trái mà tu sạp nó dễ thấm tu sạp nó là nó vừa lọc chẳng mến ấy bởi sân dễ dân vô thà càng dễ dân thoại bằng cung rụp sầm nạ rồi bỏ bệnh sạm mà sạm bụt nó bắt đầu chung phù phở ông nâng mến là nó đôi nhẹ dây mùi tu sạp chẳng có bần tay chung phù nhẹ đại kỳ vô cá cái mến dễ chung mùi tu sạp tê cái cọng tê vô tu sạp nó chỉ cường chầm long thật bằng nó tê tự đào được bỏ kế cứ nè nè để kế trong để dạy rồi giang nam mình nơi bề để dân thoại bằng cùng bề sa mạc sầm phút dân sâu rộng lực nơi quân được bỏ bỏ ông nơi không nâng miền đọc bậc cả nữa sốt mở miền sài gòn miền bản địa âm thanh tệ bại sao à ra hàng cứ dân lực từ đó sẽ đầy bỏ đi sốt được bỏ bỏ ông sa mạc sầm phút thô lực từ đó bản nhà nhiên được bỏ bỏ ông để bỏ ông chỉ bộ cô để trả đăng nơi sẽ trả thua thế này vị chia trả rạn nè sam pan nó và ông cứ chia bộ câu để bỏ đòi vị chia năng trả rạn nè lô cơ vị tu và ông trung triệp nơi trai lô anh đốt tảo bên dây pi côn thô vĩnh miên là nè đòi của ông tê nhưng được tới đòi của ông men tê đúng không
ព្រះរិទ្ធិតមសារថិព្រះអង្គទ្រង់ទូនមាននៅបរោះជាសារថិមានន័យថាប្រោះបានចំពោះបុគ្គលដែលមានឧបនិស្ស័យហើយទ្រង់ពន្យាមថាពុទ្ធោទ្រង់ពន្យាមថាពុទ្ធនឹងគឺថាត្រាស់ដឹងនៅអរិយសច្ចហើយណែនាំអ្នកដទៃពន្យល់អ្នកដទៃឲ្យត្រាស់ដឹងផងហើយទ្រង់ពន្យាមថាភគវាព្រោះទ្រង់ពន្យាមថាភគវានោះព្រោះព្រះអង្គ มันទៅកាន់ត្រៃភពកើតចាស់ឈឺស្លាប់ទៀតទេណានឹកទៅដល់គុណព្រះអង្គឯនោះហើយតើប៉ុន្តែក៏អាចមានគេថាត្រូវដែរដូចយើងទៅថ្វាយបង្គំនឹងចង់ឲ្យព្រះវត្តនឹងជួយយើងតម្ងណាអានឹងចូលទៅកន្លែងហ្នឹងដូចនិយាយមួយទូរស័ព្ទអញ្ចឹងយើងដឹងឲ្យថ្មចេះនិយាយស្អីឈើចេះនិយាយស្អីអញ្ចឹងគុណតម្លៃដែលយើងធ្វើរូបសំណាក់របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងដើម្បីជាកសិន ជាដូចជាធ្នាក់នាំផ្លូវចិត្តយើងឲ្យនឹកឃើញគុណព្រះអង្គតែប៉ុណ្ណោះបើយើងចង់បានស្អីអំពីរូបបដិមានឹងគឺនឹងដូចយើងចង់បានអីពីទូរស័ព្ទនឹងចឹងដូចគ្នាយើងអត់បាននិយាយទៅដល់ណាដែលយើងចង់និយាយទៅនោះទេរហូតដល់យើងគិតថាព្រះអង្គនេះវត្តនេះប៉ាកែព្រះវត្តនោះមិនប៉ាកែនោះហ្នឹងគឺថាត្រូវហើយនោះវិព្រោះការដឹងគុណព្រះអង្គនោះវាមិនច្បាស់ យើងគិតថាព្រះវត្តនេះប៉ាកែព្រះវត្តនោះប៉ាកែសុទ្ធតែព្រះមានប្រមាណអង្គតួអង្គព្រះអង្គមានតែមួយអង្គគត់ដោយរូបថតយើងអញ្ចឹងណារូបថតយើងថតច្រើនសិលឹកក៏យកទៅដាក់នេះផងនោះផងយើងសួររូបថតណាប៉ាកែជាងរូបថតណាបើមិននឹកមានតែម្នាក់នោះហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមានតែមួយអង្គនឹងហើយព្រះអង្គប្រណិព្វានហើយអញ្ចឹងបាននេះគ្មានរឿងអីក្រៅពីការដែលមិនយល់មិនដឹងទេ សំណួរគេសួរហ្នឹងក៏ជារឿងបញ្ញាស្មារតីយើងមួយដែរបានសួរអញ្ចឹងក៏អាត្មាបានបញ្ជាក់ពយល់ខ្លះដែរហ្នឹងហើយបើថាយើងទៅសុំសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនពីព្រះអង្គហ្នឹងអានឹងចប់ហើយថ្មឯណាចេះឲ្យសុខយើងហើយចាំមិនក៏យើងនៅតែថ្វាយបង្គំមើលដឹងថាឲ្យសុំបានអូយើងទៅថ្វាយបង្គំនោះសុំទៅសុខពីព្រះអង្គអញ្ចឹងរបៀបនៃការថ្វាយបង្គំហ្នឹងវាមានករណីពិសេសទី1 បញ្ជាក់នៅសេចក្តីដឹងគុណរបស់យើងចំពោះព្រះអង្គអញ្ចឹងបញ្ជាក់នៅសេចក្តីដឹងគុណរបស់យើងចំពោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក្រោយពេលដែលយើងបានស្ដាប់ធម៌ដល់ល្អដល់ប្រសើរដែលយើងបានយល់មកប្រតិបត្តិក្នុងជីវិតហើយឃើញពន្លឺសុខចម្រើននៅក្នុងជីវិតយើងនេះនឹងអញ្ចឹងមិនថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងថាម៉េចយោធម្មំបស្សតិសោមំបស្សតិអ្នកណាឃើញធម៌នឹងឃើញតថាគត ហើយបើយើងអត់តន់ឃើញធัวអត់តន់យល់ធัวព្រះអង្គសម្ដែងផងថ្វាយបង្គំព្រះអង្គពិតជាមិនដល់ព្រះអង្គទេពីព្រោះថ្វាយបង្គំគឺថ្វាយបង្គំនឹករលឹកឃើញគុណកាលណាបើយើងមិនតន់យល់ដឹងពីធัวរបស់ព្រះអង្គបន្តិចផងមិនតន់បានយល់ធัวនឹងមកបដិបត្តិក្នុងជីវិតយើងឲ្យបានសេចក្តីសុខអីបន្តិចផងទៅថ្វាយបង្គំព្រះអង្គពិតជាទៅសុំហើយសុំនេះសុំនោះនឹងមកពីអីមកពីអត់យល់ថ្វាយបង្គំព្រះអង្គពិតជាមិនយល់មិនដឹងថាដឹងគុណម៉េចធម្ម
đại ban tụt tu mà lúc tụt chẹt đòi xa thua bỏ ông phóng tụt phai cùng quân bỏ ông mà nức viêm mình khơi mình tăng quân dễ dương viêm đại ban tụt tu lấy có bàn tay dùng phu mà nô để ban sắc sai vô lòng bị pleasure trâu với nhá mình đôi đăng quân mà nước tham mà đa đi bị pleasure trâu nên mình nghi đàn na tụt tu bàn lao hơi co mình nghi đàn na bằng hai dương đại hay bằng hai hay coi dương mình nghi miền ở ca đừng sẽ đáp đừng bị cha đàn na đại hay bờ tha tụt tu ban pleasure trăng pleasure trâu với nhá ban dương khơi tha chỉ vật chân đi bậc khoa mì kia đã bỏ ông chân ôl bằng hành bất chi vùng quên mình đang thả ta sẽ chia sẻ mà tịch thể sẽ chia sẻ mà sang cặp bạc sẽ chia sẻ mà về trà sẽ chia sẻ mà cầm bọn tao dương ọt đắng này tại đó là nó không lâu đó chụp bốc chụp bó hơi bỏ ông bạp dương chân á đó là dương rô khơi lâu trâu đó trầm trâu mũi nữa mình đang thả thử ô con bỏ ông bệnh tụ bây lực hẹn đây từng mua tụ bố chia bỏ ông có được chùm xóm vì bộ robot thằng ông đang bỏ ông ở từng trâu cả phòng hãy coi chi robot mẹ nằm mau nó sẽ đầy sọc đòi dẫn vượt bậc cọt phòng mía kia và thua vẫn nó để nằm mau sẽ đầy sọc đòi chặt vào dẫn vượt bậc cọt nông lộ đi vào ở miền ấy cua đầm bay bôi chia bỏ ông thế còn tha lôi vẫn này vẫn nó mía bệnh vẫn này vẫn ông đang tha thở bỏ bôi chia chỉ vượt dẫn còn xong bôi chia được tiết vừa thong nó vừa tiệp tiệp từ nâng cua là thua rồi co sẽ chạy thua để bỏ ông ban bằng hai màu nô vấn đề bỏ ông ban bằng hai lầu mũi thả ca bôi chia đã xong bằng phốt cứ ca sắc xa ở dưới hơi nâng cổ rộp ra để bạch và ông thả ní cứ chia ca bôi chia đòi bạch để bạch để bôi chia bôi chia đó ọt đòn vì anh mình ấy lớp vì nâng và ông chẳng bàn tập vấn nâng chẳng bàn thả ôi nẹ dưới ôi nẹ khơi nâu đầm ná rộp bọc bệnh thật hạ quật rồi hơi nẹ dưới nẹ đăng hơi nẹ pinh chật pinh thám bạch để bạch hơi bàn dịch đầy sốc đôi khuôn anh
sĩ đầy sống nước mình mênh dường áo ý tế cứ cao bí ca bắt đầy bắt đầy bắt luôn anh và bắt đầy luôn anh chùm rán luôn anh nên chẳng đôi cừu đó cha nhưng mình khóc vì cừu ở cha bằng bàn bằng hai bắt bị sao đưa con chùm này đăng ở sao chẳng nữa mênh cừu nâng tam dịnh châm mênh cừu nâng ôi lôi chai tế cừu để chết bất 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 nâng mênh cừu nâng tam ôi lôi chai đó sao thì cứ ôi chùm này ôi chùm này hết sao chết tự thua ca vô lôi luôn anh đôi khăn nhanh chẳng bộ phút cư chẳng á chẳng bàn bà ông cư chìa bà rộng bà sát đá chà bà ông cư chìa à cha đỏ chà bà ông cư chìa cừu đỏ chà nây tê bà đa nâng bà nụ tiền lại chẳng chứ mô tha chìa cừu xâm khăn mẹn cừu nâng aoi ấy đại chìa rộng bọc khăn kra ư rư khó thà sốc chùm ra ơn ấy đời ca cổ rút bô chìa ấy mẹn tê cứ vi chìa đại bà sà ma sàm phút bà ông trông trà đăng khơi phá lâu hết bà phá lâu ở dân đà dân đà hết xích đây sốc cạt mò bì cô rút bà đệ bát nâng phá bật đồ bỏ dưỡng tòa khuôn mà nẹ đôi cừu nó không lộn để hình chẳng cừu đỏ ở cha để hát thả cha đi xa và mau cả đòi nên cừu đình dưới bị cừu không lộn cừu nâng bằng riêng cơ nất xa hư có bằng riêng và cháy cơ tê hư có bằng riêng xây xây mên cừu nâng mô tam trên trăm dương rưu có phát đo xịt đây sọc ấy ở dương thầy ọt thế ôi thầy chùm này ấy dương miên chùm này chạy đắng chạy chạy rô ca nghe thôi được luôn ấy hồi ban prạ khai của khuôn ai nè mình cừu tam ỏi đấy phần tay bọt cừu nó bàn nè giang nam minh bệ sa ma sam phật cư chia bệ bà rô ma sa sa và ông cư chia bồ câu ai được nông lốp để rộ khơi phơi muối sầm rạp dương cơ rụp rạp đệ bát bản tọa bị ca sắc xa dột đằng nấn hái có cá sĩ đầy sóc to khuôn mà đẹp nhưng chắc là chấm pua ca đằng quân rộ bọt bệ bà rô ma sa sa nấn bờ dương ọt bàn sắc xa dột đằng âm pì ca tra đằng rộ bọt bà ông tế mình ban dột đằng âm pì à vậy đại bà ông chồng bật tiền ảo y tế dân từ thoại bóng cung nâng á đôi khả nế vân tay từ đào khó khả nế vậy nế chân bàn vọt mùi mùi bà hiếm mùi mùi xa anh thuộc ở tờ lôm xong nó xong đang xong ít là chân bàn thầm đang trâu bà dồn dàng nà à, trâu tập bà dồn tiên nâng ấy thơm mấy bà dân trâu tập bà dồn chàng hai bà mình miền đẹp dồn khó coi dân đăng bàn ấy bà dồn lại cỡ trâu tệ miền sẽ để ọt thuần tình đăng mùi phong đây còn thà tham ở cái thực dân của bây thì bên gia bên chỗ làm việc cách bạn để bắt chiên cá sông bị pru bây giờ mà sang phút bọn sầm đại hay thà vậy bây mình bên sầm rạch tam dịch đây bạch thanh tiếp bên tái viên đang sầm rạch tam sông cua đo làm bớt để luôn thưa rồi hốt đo bọn lực của ti hoa dân sẽ đạp tiệt của ông thà à, bộ quân mình nè để chọn chọn từng ấy từ tu có ba chết chọn đây luôn ấy bắt làm dịch một cào hỏi bom ra nền nil nơi nừng chẳng hạn ai nâng có bọn sẵn thà xôm ở khi bàn chá lòng ruột bí sân nê bọn xưa thà ruột tế bà điểm đài nơi chết bọn nâng thà mình ruột tế nâng anh chân sẽ đây bà thân ai ná đai mình bà đàm thơ với mình xâm rách tế cực rương tầng ọ tụ bây chìa mẹ kia bà đại bạc mẹ bà đại bạc cỏ đòi nâng cực ca nghĩa vì ọt bàn xâm rách tế có bàn tay chân phu mà nô chìa mùi nâng ca bà thân á bà đáy thơ bà đá nâ thơ bà đá vô bà thao vô cơ bạch vô tự chọn cơ bồn thật thưa ấy bước nhau miền bầm non đầm bay chọn sừng tha cho vẫn là complete thưa thưa bà đa tha bà đa thưa mình tha các bạn thưa bà đa tha bà đa các bạn chẳng mang nông bớt số nước nông ăn cơ tản để cái mà ông sầm đại bị cô ắt pleang pleang ắt cô pleang phong cô phong ấy chỉ đam nè pleang ắt cô nâng cứ tham mình đâu chấp đam thưa từ mình đang ắt mọt chở này phiền phong cô phong ở nâng cứ thả thơ phong để dây phong hãy đọc cô ở phiền nó sẽ tầm mong ba nằm mọt quyên bên xâm rách tới xa tầm mọt ở thơ tê rõ là vậy vậy tầng ở nâng chân sở rộp xịt đây mà cứ thả nâng không bỏ để xa nâng về trời tìm miền cầm rận chân nâng ôn ôi cột dô đăng ôi đô khá niềm bán tê cứ về trời tìm miền ca dô khó khá niềm chân còn tay bên này dây ở sự kết tới ca nằm mắt sức ca thoai bóng cung của ông nước miên kỳ xu hạ thơm ai cho ra đấy dùm bày chuyên triệt bò được tê để kể lược biệt thả ta hay át tần nào nìa thao ấy nước mấy cái nơi thật thoai bóng cung mơ tớ tùm nguồn đốt dịp buông xuống sông sẽ để sốc thật tê à nước nẹ mơ đời phân nệch bần tay át tần đây bất bọc cắt cứ chứ ca nức ở lực côn của ông nâng tập bán năng tê vì ở miên ấy lơ vì năng thế ca thoai bóng cung nước quân bảo ông nó cứ không biết là vậy cái nào bị ca nước là lực chấm phu sẽ đây là o là bảo ông nó thế hay để nước trấu về tôi là dân mấy về tôi là dân ban từ tu là nữ bút thị vì bảo ông đang ban tràn từ dân đăng quân bảo ông bật bảo cát ban hay vừa tham đại ban đăng thêm đại ban vô pleasure một pro đại ban đại ca sẽ đây sọc nông chỉ vật thế nước viêm khởi mẹ sòng thải
sống này sống nó sống có túi lấy sống này ấy chẳng tới vấn đề này hai nông chỉ vật nông nông sừng cung về trâu thì chẳng ai bàn trâu tham ăn nông đào bây giờ to từ tiền nông bộ còn nhiều đang ở tham ăn có chụp bây giờ này.